Kawb Hawj. Zoo siab lub sij hawm no kuv Hooj Kaub Hawj ces muaj sij hawm nkag rov los ntsib nej ib tsoom phooj ywg sawv daws saum YouTube no. Ces zoo siab lub sij hawm no muaj sij hawm ces nkag los nrog nej sib tham pem ua si. Es tau ob peb lub hnub los no kuj tsis muaj sij hawm kiag li, hawm los nrog nej sib has lus sib tham kev ua noj ua haus. Ces zoo siab lub sij hawm no ces nkag rov los nrog nej sib tham pem ua si. Ua ntej hais lus noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ces tsis muaj dab tsi ntau, kuj xam pom ib qhov hais tias tam sim no ces nej cov uas nrov nrov na, nej cov nrov nrov ces nej paub hais tias nej ua kev ua YouTube ces mus tau zoo heev. Tiam sis peb cov nyuam qhuav pib li no na, peb cov no ces tseem mam mam nkag xwb. Twb tsis nrov ces tsis muaj leej twg saib, tsis muaj leej twg taug peb tshooj YouTube li. Kuj cia cia siab hais tias nej cov nrov nrov lawm, nej cov nrov nrov, nej cov muaj muaj meej no ces nej yuav pab txhawb peb no, nej cov muaj muaj meej ua taub hau thiab, nej cov ua taub hau, nej cov muaj muaj meej nej twb tsis pab peb, nej mus ncaj nraim lawm tseg peb lawv qab xwb. Peb mam mam nkag lawv qab xyov thaum twg peb mam caum cuag nej. Txawm li cas los peb cov nyuam qhuav pib xyaum ua YouTube na yom, nej los nyuam qhuav pib ua, kuv los kiag los kuv nyuam qhuav pib ua thiab xwb no ces peb ib tug tsawv ib tug yom, peb ib tug pab ib tug, ib tug thawb ib tug kom mus ho nce mus tau siab siab los puag saud yom. Ces kev ua YouTube ces yeej tsis yooj yim kiag li, yuav kom tau nyiaj siv kom tsis tau khwv no ces laj laj tos li. Yog tias siv sij hawm los mus ua YouTube kom yus tsis khwv kom yus tau noj no ces yus yoo ib xyoos no ces ntshe tuag ua ntej tsis tau nyiaj yoom os. Vim tias siv sij hawm los mus ua YouTube xwb, yus tsis muaj sij hawm mus nrhiav noj nrhiav haus, tsis muaj sij hawm mus khwv nyiaj khwv txiaj. Ces thaum twg tias yog yus mus ua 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 no ces tas nyiaj thiab ces so las, tsis muaj nyiaj taug kev ces kawg nyob xwb, kawg nyob ces YouTube tsis nce, YouTube tsis nce ces kawg yoo xwb yom, tsis tau noj kiag li. Kev ua YouTube, luag txoj kev cai luag tsim muaj txoj kev cai rau peb los khwv noj rau txoj kev ua yooj yooj yim ua hauv huab cua xwb, tab sis mas peb yuav siv dag zog thiab, peb yuav siv hlwb thiab. Yog tias nyob nyob ces luag cia li xa ib pob nyiaj rau qhov puag nraum ub tuaj pub rau yus hais tias yus ua tiav yus tshooj YouTube li ntawd li tod na, ces tsis yooj yim txais lawv pob nyiaj kiag li. Tos tos thaum twg koj mam tau 1000 tus neeg pab rau koj. Ua ua thaum twg yus tau 4000 xuab moos no ces xyov nws yog yuav tos thaum twg li. Nej cov movie ces haib haib li ces lawv saib kuj coob coob thiab, tab sis peb tsis tau keej ua, peb tsis tau paub ua ces tsis muaj neeg saib peb yom. Ces txawm li cas los peb lam tham pem ua si kom lwm hnub tias yog tsis muaj peb nyob no ces kuj pom muaj tias tus no tshwm nyob saud zoo li ntawd li tod, tus no thaum tseem ua neej nyob thaum tseem ciaj ces zoo li ntawd. Kuj yog ib qho kev zoo siab thiab yom. Ces peb ua kom daws kev lom zem xwb. Yog tias peb ua nrhiav nyiaj los siv los yoom kom peb nplua nuj no ces ntshe peb caum tsis cuag nej li os. Nej cov ua hlob, nej cov twb muaj muaj meej ntawd ces nej tsis pab txhawb peb thiab ces ntshe peb kawg lawv nej qab os, mus mus tsis to thawj thiab ces ntshe peb kawg ntog rov qab xwb lauj. Kuj vam thiab cia siab tias nej cov mus ua ntej no ces nej muaj muaj meej, nej kuj txhawb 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 peb thiab yog nej lam rov los tig los saib peb, txhob yog tias cia peb saib nej cov tas li xwb. Peb saib nej cov mas saib rov saib rais. Yog tias nej tseem muaj 1000 lub tias rau peb nias tias subscribe lossis nias lub đăng ký no ces ntshe peb yuav nias 1000 lub. Peb ntsia txog zaj twg ces peb nias txog zaj ntawd, tab sis mas yus cov no ua xyov nej puas yuav taum, xyov nej puas yuav taum rau nej mus nkag mus saib tus no zoo li cas tus ntawd zoo li cas thiab os. Ces yog tias peb ua tias peb tsis sib txhawb no ces peb cov me me no ces peb txhawb nej, tab sis mas nej cov loj loj li no nej tsis txhawb peb xyov ua cas. Peb vam cov loj loj dav dav cov nphas nphas li los mus pab peb xwb ntag. Tab sis nej twb tsis pab peb kiag li na yog. Nej nyob nyob Suav teb Nplog teb nyob Meskas teb los nej muaj muaj meej nej nrov nrov nej ncha ncha li. Tsis hais leej twg npe, yog nej tham pem ua si li ntawd xwb, tsis hais nej leej twg npe, yog tias nej cov twb pom qab taug lw, nej cov twb pom qab ua ke ua ntej ces nej zoo siab, yog nej saib pom peb cov me me aiv no ces nej tib nyuag taum rau peb hab yog lam taum a. Nej rov los saib peb, peb yog Hmoob Nyab Laj, peb Hmoob Nyab Laj tsis txawj ib yam nej. Nej nyob Nplog teb, Suav teb, Meskas teb, Thaib teb, Yis Pum ne, ub, peb vam vam cia siab tos nej cov ntawd xwb tiag. Tos tos tsis pom nej pab kiag li. Ho peb cov nyob hauv Nyab Laj no peb ib tug cov me me aiv no peb mas ib tug pab ib tug xwb. Laj laj tos los li. Thaum twg tias, thaum twg hnov tias kuv tuaj pab koj, kuv txhawb koj no ces yus mas tib taum kiag rau lawv tias txhawb koj rov thiab. Yog zoo tsis zoo, YouTube txoj cai los muab tshem yus tawm kiag ces ua yog yoo xwb las, tsis tau noj li thiab yog. Ces txawm nej pom peb tias yog Hmoob, peb yus cov Hmoob no tam sim no na, kev txawj ntse los muaj, kev vam meej los muaj, ntaub ntawv los yus sau yus li Hmoob li xwb. Yog tias nej pom kiag tias yog peb yog Hmoob na, nej ntuav zog tias yog ntawv Hmoob no ces taum kiag zog pab peb ib qho mas yog. Tsis hais cov nyob sab Suav teb, Nplog teb, Thaib teb, Meskas teb, peb cov nyob Nyab Laj teb huv tib si ib tug txhawb ib tug. Kuv pom nej pes tsawg tus kuv nyuam qhuav ua YouTube no, tab sis kuv pom tsawg tus kuv nias rau lus kuv tias yus neeg siab zoo yog. Yog tias koj tsis nias rau, luag twb muaj ib lub liab liab na, Nyab Laj hais lus Hmoob, hais lus Nyab Laj tias đăng ký no, hais lus Meskas no ces xyov ntuas lus Meskas puas meej, lawv tias lub subscribe, lawv tias nias sub koj. Thov txim, peb cov Hmoob Nyab Laj hais lus Nplog, hais lus, thov txim, peb cov Hmoob Nyab Laj ces hais lus Meskas tsis meej. Ces txawm tias nej pom peb los nej pab nias rau peb mas, pab txhawb peb dag zog mas. Peb thov nej pab ib nyuag taum tes los xwb, twb tsis taij thov nej pov ib nyuag pob nyiaj loj li ntawd rau peb yog. Peb kuj xav tau ib yam tias ib hnub peb nce txog 10 tus lossis 100 tus hab. Neeg coob li coob saib, yog nej pom nej tsis pab peb ces ntshe peb tos tsheej hli tsheej xyoo los tsis muaj leej twg tuaj txhawb yus ib qho no ces qaug zog hab las. yus hnov qaug zog kawg thiab. Koj thaij thaij los ib zaj, koj mus nrog koj tham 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 tau ib zaj li, koj tso kiag rau hauv yus, kab muaj li tus ntsia, lawv twb tsis tuaj xauj a. Pom tias tus ntawd twb tsis tau nrov, tus ntawd xyov nyuam qhuav tuaj los tuaj thaum twg. Yus twb tsis pab li, yus pom yus ua ntsej lag mus dig xwb. Yog tias muaj tej tus siab zoo a, los tib taum tas los sau ib qho ntawd tshaj tawm rau yus tias pab koj phooj ywg. Yuav zoo siab tsis zoo siab os. Kuv tias koj tshuav 10 lub no ces kuv yuav nias koj 10 lub du lug, yog koj muaj 10 lub nias đăng ký no ces kuv yuav 10 ntiv tes no nias koj nce du lug tib si. Nias xwb tsis nyuaj, muaj ib co ntxo yub li yog nej muaj ib co ntxo yub li yog yus cov kwv tij Hmoob es txhob ntxo yub mas nej pom mab pom suav nej twb nias rau lawv tuaj lawm, sau tib nej cov ntawv mab ntawv suav xwb twb tsis paub, nej twb tseem nias lawv. Yus cov kwv tij Hmoob nej twb tsis pab nias, ua neeg siab zoo tsis txhaum yog. Txawm tias nej pab peb tas los peb tsis muaj ib yam dab tsi pauj nej txiaj ntsig na. Ces lwm hnub tias yog muaj txoj hmoov yog peb tuaj sib ntsib nej yog peb mam, nej peb mam yuav nyuj yuav twm tua noj. Yog tias tau nej pab tau peb muaj nyiaj na, nej pab peb muaj nyiaj ces peb mam yuav nyuj yuav twm tua nrog nej noj ib pluag kev zoo siab mas. Nej cov keej keej nej pab peb cov tsis keej peb mus tau peb nquag mas yog. Ces YouTube lub tuam txhab ces loj li loj dav li dav tsis muaj ib leej twg yuav mus ua puv tau rau YouTube lub tuam txhab tab sis mas yog ib tug tsis pab ib tug ces ntshe peb nkag tsis txog YouTube lub tuam txhab os. Peb mus txog nraum YouTube lub rooj vag xwb ces ntshe lawv tej me aub tej tuaj muab peb caum muab peb raws khiav tsis pom qab khiav. Tej tuaj muab peb caum muab peb raws khiav tsis pom qab khiav. Ces peb tsis pom YouTube lub tuam txhab ib zaug li os. Nej rau siab pab peb mas yog txawm tias peb txom nyem peb tsis muaj dab tsi pab, peb tsis muaj dab tsi pauj nej txiaj ntsig nej pab peb. Peb ua nej tsaug ib zaug, peb ua nej tsaug ib los. Hais kev lom zem thiab, tsis khoom tuaj nrog nej tham pem ua si. Kuv pom tias nej muaj coob coob tus na, nej kuj tuaj saib saib thiab tab sis mas saib tas ces nej hla nej ke nej tsis nkag los xyuas peb. Xyov nej puas zoo li kuv a? Kuv tshooj YouTube ces koj pab nias rau lawv ib me ntsis, pom nce ib tug, ntev ntev ib ob xuab moos li nce ib tug, ob peb xuab moos tod na koj rov los saib, rov poob ib tug thiab. Xyov yog nej xav nej li cas yog, yog tias peb saib nej tas ces peb taum nej tas ces peb ho rov tawm peb no ces tsis muaj qab hau dab tsi os. Es kev sib pab ces pab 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 koj nce yuav txog saud ces rub rhe rov xwb. Es pab li no puas yog pab mas? Yog tias koj pab pab tus phooj ywg no nce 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 yuav txog saud ces koj rub rhe rov ces yawg nyob qub xwb, yawg nyob qhov qub xwb. Pom nej cov phooj ywg nej pab pab tas, nej tib nias tas nej saib saib mus tsis muaj qab hau ces nej tib nias rov rau ces peb rov qab xwb, peb kawg rov qab los qhov qub xwb. Es kuv vam cia siab peb sawv daws ua neeg siab zoo. Yog muaj tus tus siab zoo li yus cov no mas ntshe ib tug kuj nce tau ib qib ho deb thiab os. Nej pab pab tas nej tsis pab ntxiv, nej tseem rub peb rov qab xwb, nej tsis yog tias mus tham rau tus ntawd tus tod, tham rau tus pem kom tus pem ho pab txhawb peb os. Nej pab peb, nej twb tsis tau tham peb qhia leej twg tias tus npawg no nyob no, tus phooj ywg no nyob teb chaws no, es koj nkag mus saib saib mog. Txawm tsis zoo los nws kuj yog ib tug phooj ywg. Ces mus pab nias rau nws, mus pab txhawb rau nws, ces kuj yog ib qhov kev yus ua ib qhov hauj lwm, ib teg hauj lwm zoo thiab. Txawm zoo tsis zoo los koj nias tais, thov thov thiab los koj nias tais, koj txhob saib saib tsis muaj qab hau no ces koj tib nias rov qab. Txawm tias koj saib tsis muaj qab hau los koj kuj poob lub sij hawm saib ib qho me me lawm ces kuj tseg ua ib qho koob hmoov rau sawv daws mas yog peb cov tias nyuam qhuav pib ua xwb peb vam kawg nkaus li. Nej tsis saib ntev los nej saib ib qho me me nej tib taum los peb vam vam thiab cia siab tshaj plaws yog qhov ntawd. Thaum twg tias peb saib los nyob qub xwb, peb saib los nyob qub xwb, es koj mam mam mus pab ib tug tod, koj pab zoj luag tas ces koj mam li ua kiag ib qho ntawd mus rau tias pab koj lawm no, no ces thaum twg peb mam tos cov ntawd xwb, laj laj tos kiag li na. Rau nej sib tham pem luv luv ib qho si li ntawd xwb. Es muaj tej qhov tham tu siab los thov sawv daws zam txim pub thiab yom. Ces tsis muaj sij hawm thiab tam sim no twb yog 24 xuab moos tag hmo. Nyuam qhuav ua hauj lwm tiav es nkag los nrog nej tham pem si ib qho me li ntawd tas ces yuav rawm mus pw, tag kis tsis hnov mus ua laj ua kam, tsis hnov mus ua noj haus. Tag kis ces plaub tsib sij lawv sawv mus ua liaj ua teb tas, yim cuaj sij yus mam sawv xwb ntshe yus sawv los nrog huab nrog cua sib tw khiav, tsis yog mus ua noj. Ces kuv vam vam thiab cia siab li tej yam hais tas los ces kuj cia cia siab tias yog nej tau pom no ces kuj ib tug txhawb ib tug mog. Cia cia siab txoj kev sib pab xwb. Ces muaj lus ua tsaug rau sawv daws. Ces foom kev noj qab nyob zoo rau nej tsoom phooj ywg sawv daws na. Muaj lus ua tsaug.